Сывлӑх сунатӑп, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Верьялов пирӗн паянхи кӑларӑмра. Музейра та, интернетра та паян ҫӗршывӗпех Чапаев ҫуралнӑранпа 130 ҫул ҫитнине уявлаҫҫӗ. Тара тытмалли ҫурт-йӗр тӑвӗҫ, экспорт йышне ӳстерӗҫ. Республикӑра пилӗк приоритетлӑ проект пурнӑҫа кӗрӗ. Шуҫӑм 25 ҫулта. Ҫак тапхӑрта вун-вун ачана ташлама вӗрентнӗ кунта. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе пулчӗ. Спутник хулан иртнӗ ҫулхи экономикӑпа социаллӑ пурнӑҫ аталанӑвне тишкерекен анлӑ ларӑва хутшӑнчӗ. Кун пирки тӗплӗнрех ҫитес кӑларӑмра каласа парӑпӑр. Паян Георгий хӗресне виҫӗ хутчен тата Хӗрлӗ Ялав орденне тивӗҫнӗ Василий Чапаев ҫуралнӑранпа 130 ҫул ҫитрӗ. Асӑну кунӗ ун палӑкӗ умӗне чечексем хунинчен пуҫланчӗ. Ӑна чылайӑшӗ граждан вӑрҫин паттӑрӗ пек пӗлет. Ҫарти ӳсӗмӗсем ун пӗрремӗш тӗнче вӑрҫи вӑхӑтӗнчех пуҫланнӑ. Тӑван енре те, Раҫҫейре те ентешӗмӗрпе ҫыхӑннӑ паллӑ вырӑнсем чылай. Вӗсенчен чи палли Шупашкарта вырнаҫнӑ. Хуламӑрти Василий Чапаев палӑкӗ малтан Мускавра вырнаҫнӑ. Тӗп вырӑнне вӑл 1960-мӗш ҫула ҫеҫ тупнӑ. Паян кунта паттӑра хисеплесе тата асӑнса чечексем хучӗҫ. Малалла Василий Чапаевӑн ҫуралнӑ кунӗпе ҫыхӑннӑ пулӑмсем филармони залӗнче иртрӗҫ. Кунта ун пирки ӳкернӗ кинокартинӑна курма та, паттӑр йӑхташӗсемпе паллашма та май пулчӗ. Чӑваш Республикине, чӑваш халӑхне тӗнче шайне ҫӗкленӗ улӑппа танлаштарма пулать Василий Иванович Чапаева. Пӗтӗм халӑх паттӑрӗ тесен те йӑнӑшмӑпӑр эпир. Ахальтен мар Фурманов ҫыравҫӑ ун ячӗ граждан вӑрҫин историне ҫутӑ ҫӑлтӑр евӗр кӗрсе юлнӑ. Тивӗҫлипех унашкаллисем нумаях пулман тенӗ. Хӑюлӑх кӑтартнӑшӑн Василий Чапаев Георгий медальне тата виҫӗ хутчен Георгий хӗресне илме пултарнӑ. Хальхипе танлаштарсан ӑна Раҫҫей Геройӗ теме те пулать. Ҫак тӗслӗхсем ҫинче, ҫакӑн пек уявсенче пирӗн ҫамрӑк каччӑсемпе хӗрсем курса, пирӗн хаклӑ ачасем курса патриот пулма вӗренсе пымалла. Малашне шанса тӑратӑп эпӗ сирӗн ҫине, учительсем ҫине, преподавательсем ҫине, ҫамрӑк матроссем ҫине, салтаксене, салтаксем ҫине. Мӗншӗн тесессӗн эсир малашне пирӗн вӑйлӑ Раҫҫей Федерацине малалла аталантарса пымалла. Эсир сыхламалла пирӗн юратнӑ ҫӗршыва. Паян граждан вӑрҫин ҫарпуҫне сума суса ҫӗршывӑн чылай кӗтесӗнче уявсем иртеҫҫӗ. Тӗп уяв Шупашкарта филармони залӗнче пулчӗ. Унта Василий Чапаевӑн кӗҫӗн мӑнукӗн мӑнукӗ Александр Чапаев та килсе ҫитрӗ. В Чебоксары, да, мне очень... Шупашкара килме мана питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ. Эпӗ кунта пысӑках мар парнепе килтӗм. Эпӗ хамӑн юлташсемпе пӗрле интернетра Чапаевпа ҫыхӑннӑ истори порталне йӗркелерӗм. Музей Чапаева РФ сайт ӗҫлеме пуҫланӑ ӗнтӗ. Кунта Чапаевсен несӗл йывӑҫӗпе, сӑнӳкерчӗксемпе сайра тӗл пулакан документсемпе те паллашма пулать. Паянхи уяв тӗлӗнмелле чаплӑ уявсенчен пӗри тесе калас килет. Пӗтӗм уроксене пӑрахса эпир ҫак уява килме шутларӑмӑр. Паян ҫак уяв хыҫҫӑн шкулта хамӑр ачасене мӗн курни, мӗн илтни ҫинчен каласа пама эпир ҫав тери хавас. Ун ячӗпе эпир ҫитес урокра ирттермелле уяв Чапаев ҫинчен. Кунта ӗнтӗ инсценировка пирӗн пулать. Ҫак вӑрҫӑ темине, граждан вӑрҫи темине эпир халаллатпӑр. Василий Чапаева халалланӑ палӑксем Чӑваш Енре ҫеҫ мар, ытти хуласенче те мӑнаҫлӑн курӑнса лараҫҫӗ. Шупашкарти Чапаев ячӗллӗ производство пӗрлешӗвӗ халӑха кирлӗ продукци кӑларать. Республикӑри 13 хуҫалӑх ун ячӗпе хисепленсе тӑрать. Уява пуҫтарӑннисен ҫирӗммӗш ӗмӗрти чи паллӑ кинолентӑна пӗртӑван Васильевсем ӳкернӗ Чапаев фильма курма май пулчӗ. Эпир кашниех мӗн пӗчӗкрен Чапаев фильма курса эпир ҫитӗннӗ. Чапаевецсем пулма тӑрӑшнӑ. Борис Бабочкин СССР халӑх артисчӗ вылянӑ Василий Иванович Чапаева. Унӑн сӑнарӗпе эпир ҫыхӑнтаратпӑр-ҫке-ха ӗнтӗ. Эпир ӑна ку вӑл сӑнар. Сӑнар чӑн-чӑн паттӑр. Ҫавӑнпа та кун пек уявсем вӗсем кирлӗ. Этемлӗх кашни тапхӑрта хӑйӗн чӑн-чӑн паттӑрӗсене сума сӑвать. Пирӗн ҫӗршывӑн историйӗн иртнӗ ӗмӗрӗ чӑннипех те чаплӑ ҫар пуҫӗсемпе палӑрса тӑрать. Вӗсен йышӗнче Василий Чапаев сӑнарӗ, паллах, чи ҫуттисенчен пӗри. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Республикӑра пилӗк приоритетлӑ проект ӗҫе кӗртӗҫ. Ҫитес ҫулсенче хамӑр тӑрӑхра туса кӑларакан продукцие ют ҫӗршыва ытларах ӑсатма палӑртнӑ. Коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗн пахалӑхӗ те ӳсӗ. Малашнехи ӗҫсене республика Пуҫлӑхӗ ҫумӗнче аталану енӗпе ӗҫлекен канаш ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Кашни приоритетлӑ проект валли ятарлӑ паспорт хатӗрленӗ. Шӑпах ҫак документсенче планӗсене тата вӗсене пурнӑҫламалли вӑхӑта палӑртнӑ. Экономика министрӗ Владимир Аврелькин хальхи вӑхӑтра пӗтӗмпе регионта 282 предприяти экспорт валли тавар хатӗрленине каларӗ. Ют ҫӗршыври 66 организаци пирӗн республикӑпа тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Кӑтарту кашни ҫулах ӳссе пырать. Калӑпӑр, 2016 ҫулта экспорт калӑпӑшӗ 7% ытла ӳснӗ. Халӑхсен хушшинчи коопераци тата экспорт приоритетлӑ программа 2025 ҫулччен ӗҫлӗ. Ӑна пурнӑҫа кӗртме 235 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Тепӗр проекта строительство тытӑмӗнче ӗҫе кӗртӗҫ. Виҫӗ ҫултан республикӑра 30 пин тӑваткал метр тара тытмалли ҫурт-йӗр тӑвӗҫ. Ипотека илме патшалӑх ҫӑмӑллӑх парӗ. Республикӑри строительство министрӗн ҫумӗ Владимир Максимов каланӑ тӑрӑх, 2020 ҫул тӗлне 5 пине яхӑн ҫемьен ҫурт-йӗр ыйтӑвӗсене татса пама май килӗ. Тепӗр аталану программи хулана хӑтлӑх кӗртме пулӑшӗ. Малашне ҫурт картишӗсене, парковкӑсемпе скверсене ҫӗнӗ сӑн-сӑпат кӗртӗҫ. Ытти проектсемпе килӗшӳллӗн республикӑра коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗн пахалӑхне ӳстерӗҫ, ял хуҫалӑх продукцине ытларах туса илме пуҫлӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫ хучӗсемпе тӑкаксене тепӗр хут пӑхса тухмаллине каларӗ. Пирӗн тӗллев – ҫынсен пурнӑҫӗн пахалӑхне лайӑхлатасси, терӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев. Юлашки вӑхӑтра хаҫат-журнал илсе вулакансен йышӗ чакса пырать. Халӑха пичет кӑларӑмсемпе тивӗҫтерекен киосксем те сахалланаҫҫӗ. Ҫак тытӑмри йывӑрлӑхсемпе ҫӗнӗлӗхсене Чӑваш Енри информаци политикипе массӑллӑ коммуникацисен министерствин ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. Иртнӗ ҫул Раҫҫейре халӑха пичет кӑларӑмсемпе тивӗҫтермелли нормӑсене палӑртнӑ. 10 000 ҫын пуҫне хаҫат-журнал сутакан пӗр киоск пулмалла. Пирӗн республикӑра киосксем ҫителӗклӗ, анчах ҫӗр аренди тата суту-илӳ вырӑнне тытса тӑма ытла хаклӑ пулнӑран вӗсем юлашки вӑхӑтра хупӑнаҫҫӗ. Киоск сечӗсене тытса тӑракансем патшалӑхран пулӑшу кӗтеҫҫӗ. Тӗслӗхрен, патшалӑхпа муниципалитет харпӑрлӑхӗнчи ҫӗре вӑрах вӑхӑта тара пама тата хака чакарма ыйтаҫҫӗ. Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Ирина Клементьева ку енӗпе ведомствӑсен хушшинчи комисси йӗркелесе ыйтӑва татса пама шантарчӗ. Ку шӑматкун республикӑри сиплев учрежденийӗсенче уҫӑ алӑксен кунӗ иртет. Хальхинче халӑха республикӑри клиника больници, иккӗмӗш тата тӗп хула больницисем, куҫ больници йышӑнӗҫ. Сиплев учрежденийӗсенче терапевтсем те, ытти специалист та ӗҫлӗ. Тухтӑр патне маларах регистратура е интернет урлӑ ҫырӑнмалла. Хулари тӗп больницӑра вара ҫак кун диспансеризаци тухма пулать. Хӑвӑрпа пӗрле паспорт, пенси страхованийӗн удостоверенине тата медицина полисне илмелле. Ҫак кунах ирхи 9 сехетре тухтӑрпа урамра уҫӑлса ҫӳреме пулать. Уҫӑ сывлӑшра сывлӑхне ҫирӗплетекенсем Чӑваш патшалӑх драма театрӗ умӗнче пуҫтарӑнӗҫ. Тӗлпулӑва Шупашкарти Осипов ячӗллӗ пӗрремӗш больницӑн тӗп тухтӑрӗ Елена Майорова тата Сывлӑх сыхлав министерствин пай пуҫлӑхӗ Марина Александрова ертсе пырӗҫ. Кӳлемӗш тавра уҫӑлса ҫӳренӗ вӑхӑтра вӗсем пухӑннисене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене хуравлӗҫ. Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх центрӗнчи «Шуҫӑм» ансамбль 25 ҫул хӑйӗн ӑсталӑхӗпе тӗлӗнтерет. Унта ҫӳрекен шкул ачисем тӗрлӗ халӑх ташшисене пӗлеҫҫӗ, пысӑк сцена ҫине тухса вӗсемпе халӑха паллаштараҫҫӗ. Халӗ вара ҫавра ҫула халалланӑ пысӑк уява хатӗрленеҫҫӗ. Чӗрӗк ӗмӗр тултарнӑ «Шуҫӑм» ансамбль республикӑри пултарулӑх конкурсӗсенче пӗрре мар мала тухнӑ. Унӑн репертуарӗ тӑтӑшах ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ташӑсемпе пуянланать. Ансамблӗн кашни концерчӗ ӑнӑҫлӑ иртет, ташӑҫӑсене яланах халӑх хапӑл тӑвать. Ташша вӗрентекен ӑстасенчен пӗри Анатолий Попов халӗ ачасене черетлӗ ташша вӗрентет. Малтан Сувар ушкӑнта пултарулӑхне туптанӑскер вӑл пӗтӗм пурнӑҫне ташӑ-юрӑпа ҫыхӑнтарма шутланӑ. Ытларах чӑваш ташшине кӑмӑлланӑскер ачасене те ҫавнах ӑша хывтарать. Манӑн хӗр пӗрчи пӗрремӗш хутчен курсассӑн Рассвет ушкӑна сцена ҫинче питӗ-питӗ юратса пӑрахрӗ. Вӗсем мӗнле ташлани, вӗсем мӗнле акӑш пек вӗҫсе ҫӳрени ӑна питӗ-питӗ килӗшрӗ. Ҫавӑнпа та вӑл мана каларӗ: «Анне, эпӗ питӗ-питӗ ҫак ҫакӑн пек ташлама вӗренесшӗн», тесе каларӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ хам хӗр пӗрчи каланине итлесе ӑна ҫак Анатолий Петровичӑн коллективне Рассвета илсе килсе ташлаттарас терӗм. Ташӑ урокӗ кӑмӑл-туйӑма ҫӗклет яштака та пиҫӗ кӗлеткеллӗ пулма пулӑшать. Ашшӗ-амӑшӗ те ачасемпе пӗрлех кунта хаваспах ҫӳреме хатӗр. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Юлия Важенина, Олег Якимов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.